Hal min muhtajin aqbilu, sai-sai nike bedoe kemeleq. Saq bedoe hajat, saq bedoe kebutuhan. Mele. Nilai kembe memah. Akabulang, kemeleq. Ndeq lalo bangun malem doang, puruk sembahyang. La ilaha illallah, ndeq tedem-tedem sin sujud. Kembe jari nakeke nunin uli. Maka sering saya katakan, Bapak Ibu, ada orang yang buru-buru sholatnya, ada yang katanya, "Kembe je kebecatam sembahyang side, Bapak?" Eh, tantih ketu. Sai ngantih, dengan leq toaq tong kepeng. Kembe em gen buru-buru lalo tam sembahyang. Eh, araq anu, araq yaq kegawe. Araq yaq kepuruk, araq yaq tugas, araq yaq nani mun ndeq selesai, ndeq mauq kepeng tu nani. Akhirnya sholatnya buru-buru. Padahal sering saya katakan, Bapak, alasannya karena rizki yang dia kejar. Dia buru-buru sholat dengan alasan rizki. Padahal dia tidak sadar, dia sedang sujud bermunajat di depan sang pemilik rizki. Dakwah NTB bersiar dengan hikmah, merajut ukhuwah umat. Like, comment, subscribe, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul aliyul azim, amma ba'du. Hadratal mukarramin, dani-dani, para alim, para ulama, para masyayikh, para tuan guru, wabil khusus pimpinan ketua Majelis Sholawat, Majelis Zikir Darussiddiqin Sintung Timur, Bapak Al-Mukarram Tuan Guru Haji Lalu Abdul Qadir, hafizahullahu ta'ala, mudah-mudahan beliau tetap sehat. Pelungguh tiang endah. Dani tokoh agama, tokoh masyarakat, dani para asatid, bapak ibu, jamaah laki, jamaah bini, pecinta, pengunjung Taman Surga, tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican pulih rahmat ridha Deside Allah Ta'ala, jari penghuni, calon-calon penghuni surga. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah walhamdulillah wala ilah, Allahu akbar, wala haula wala illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamd wala ilah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wala wala haula wala. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Subhanallahi wa bihamdihi hil azim, astaghfirullahal azim. Subhanallahi wa bihamdihil azim, astaghfirullahal azim. Satu ketika Nabi laeq menghadap jok Allah Ta'ala, mun bepanggih, becunduk, bedait kance ayah beliau, bapaq beliau, Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mun Nabi Ibrahim niki bepesen, "Sampeang salam ketika tipaq umat, ya Rasulullah," base. "Ya Muhammad, aqri minni assalam." "Eh Muhammad," basen Nabi Ibrahim, "salam ketipaq umat. Wa akhbirhum, ceritaqan selapuq baraq umat mbe saq taoq. Annal jannata thayyibatut turbah." Sengaq surge seno bedoen tanaq saq sanget sin lapang, tanaq saq sanget sin galuh, tanaq saq sanget sin subur. Baraq umatem, cerite umatem, suruq lueq-lueq tan betaletan. Ghirasuha, tanaman, suruq lueq-lueq entan ngaru-ngare, suruq lueq-lueq entan najuk, nowo, betaletan. Napi jari taletan? Tidak ada lain yang kita baca tadi adalah tasbih, takbir, tahmid. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Niki taletan surge araq. Nah, tiang pelungguh sami sere lueq tat betaletan, sere lueq hasil telemaq. Amin ya rabbal alamin. Nah, berkenaan dengan awal bulan Zulhijjah niki, salah satu amalan saq tengiring pelueq adalah perbanyak tasbih, perbanyak takbir, tahmid, tahlil. Alhamdulillah. Ye teparan aran, nah, piaran saq baruq niki, tasbih saq baruq niki, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ye teparan aran al-baqiyatus shalihat. Insyaallah nike jaq wajib miaq kekel, wajib miaq dait siq tiang pelungguh sami lemaq tu surge. Amin ya rabbal alamin. Atau subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Ah, niki saq tepat. Sebagian masih saq kene subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim wa bihamdihi, unin malik. Araq menuni. Baruq bewah ndak mele rue laguq win belok kan. Saq tepat, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Sesuai dengan ayatnya, fasabbih bihamdi rabbika, fasabbih, bertasbih. Fasabbih bihamdi, bertahmid. Subhanallah walhamdulillah. Subhanallah wa bihamdihi. Ndeq naraq kena tertahmid malik. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Wa bihamdihi unin malik ngoyang. Nah, kurang tepat. Yang tepat adalah subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Tebeselawat julu nggih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu salam ya Nabi. Ya Rasul salam. Ya Habib salam ala salawat. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu. Usahakan lamun selawat saq baruq niki mahallul qiyam, papah kena ya habibi, ya habib kadu. Kita mengikuti yang ada di Al-Barzanji. Ndeq kena ya habibi. Coba cek Al-Barzanji silaq. Ya habib atau ya habibi ini? Hah? Ya habib atau ya habibi? Bo, bo, bo. Maran sawah serio. Ya habibi atau ya habib? Ya habib kadu. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, Habib atau Habibi ini? Mana? Ngoyang-ngoyang. Apa-apa nggih. Mudah-mudahan dengan berkat sholawat salam tiang pelungguh sami, kita semua tican syafaat, tican bantuan, tican pertolongan lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sami jamaah yang dewek hormati dan muliakan. Nggih, tiang menyampaikan beberapa hal mangkin terkait mangkin adalah awal 9 hari, 10 hari di awal bulan Zulhijjah. Di awal bulan niki, bulan yang mulia, bulan yang diharamkan, bulan yang luar biasa. Tentu lamun wah haram tersebut mulia, berarti nilai-nilai kebaikan tiang pelungguh sami, amal soleh kita menjadi lebih dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka niki selaras dengan saq sampean siq beliau baruq. Tiang pelungguh sami, ada ungkapan seorang ulama namanya Ibnul Qayyim. Napi basen beliau, "Wa arba'atun tajlibur rizqa." Araq empat saq beng rizki niki becat dateng. Niki baun rizki tiang pelungguh sami becaq, muraq. Saq kedue, mauq tamalan di awal bulan 10 bulan Zulhijjah. Embe te mauq kemuliaan, embe te mauq rizki te lancar. Empat kunci rizki niki becat dateng. Mele mi, Ibu? Selapuq pasti melet tem sugih kan? Melet. Boleh adeq telalu mauq ibadah, mauq telalu umroh, mauq telalu haji kan? Mauq tebesedekah endah. Selapuq temelet sugih. Araq empat kuncin, wa arba'atun tajlibur rizqa. Araq empat kunci mendatangkan rizki. Saq pertame, qiyamul lail. Girang tuis kemalem. Girang tuis kemalem. Girang. Girang. Qiyamul lail, salat malam. Girang, Ibu? Jam pire meleh? Jam 3. Jam kembe meleh? Araq saq kene mene unin. Araq saq kene kentereq unin. Araq saq kene endah sembahyang unin. Nggih. Ini kunci. Karena sepertiga malam niki, Bapak. Nisful lail. Pertengahan malam niki waktu antara hamba dengan Allah itu dekat. Tidak ada hijab di situ, tidak ada penghalang. Tembus langsung. Salat malam. Qiyamul lail. Entah itu tahajud, entah itu salat witir. Yang jelas kalau witir niki kan selesai salat Isya. Tapi lebih afdalnya di situ di sepertiga malam. Karena apa yang kau minta, kata Allah, apa yang ngendeng leq waktu sedu, ie kebeng. Karena waktu sendeqman subuh niki luar biasa ini. Sepertiga malam. Apa jaq yam tunas? Oh, kadang-kadang meleng, jaq meleng telaun nggih, aran jaq kereng teteri enges sidapen. Malik kenantu. Wong kelelek nenun, oh. Malik kenteriq, malik kenantu. Mbe telun taun teriq, aran nuq jeneng enges. Galang idap. Makan-makan ketelu kali nantu, makan-makan meleng. Kereng semamen binantu. No jande tahajud laguq saq lain-lain nang kejut. Lain angan le bujur. Qiyamul lail, bangun malam. Ndeq sekedar bangun tuis, bapak-bapak. Tuis ngudut purun. Tuis ngudut. Tuis sembahyang, kenang. Ndeq sekedar tuis malam, nyerangem tuis. Karena di waktu subuh itu adalah, sebelum subuh itu adalah waktu yang mulia. Antara hamba dengan Allah tidak ada hijab, tidak ada penghalang. Makanya Nabi tiang pelungguh sami kenapa lahir sebelum subuh? Sengaq sendeqman subuh niki adalah 24 jam waktu paling mulia sendeqman subuh. Maka tiang kemarin ke Jawa, ibu-ibu. Ini oleh-oleh nih. Tiang di Situbondo, selesai di Situbondo 2 hari, tiang berangkat ke Surabaya. Selesai di Surabaya, tiang berangkat ke Madura. Tiang ziarah makam, ziarah wali. Sampai tiang ke makamnya Syekh Mahaguru Kiai Kholil Bangkalan Madura. Banyak rahasia kenapa para wali-wali, aulia-aulia, ulama-ulama di Jawa itu bisa dikejar oleh rizkinya. Sampai mohon maaf ibu-ibu, ndeqn taon jumlah kepeng wali ulama-ulama Jawa niki, nie tepaleq siq kepeng, Pak. Ndeq nie paleq kepeng, mun kita kebalik kan? Ite paleq kepeng. Lamun ulama-ulama Jawa niki, kenapa kaya-kaya? Kembe sugih-sugih, kembe ne jari ulama sugih? Perlu. Ojah maq bebase kena ulama kok kaya. Tiang mbe kemelet sugih niki adeq kengkah endeng amal leq pelinggih. Ni nyebeng bae demen tesorok. Hah? Ndeq wah nyebeng. Ndeq nuah mun jamaah Darus Siddiqin jalasi. Nu hebat-hebat. Badeq jamu ke sugih-sugih, mesaq ke beramal, ndeq ke tetulung-tulung. Ternyata rahasian ulama-ulama saq sugih-sugih. Waktu cari uangnya malam, inaq. Waktu cari uangnya malam. Berembe entan ke malam? Ndeq tedem tengah malam sini ibadah, wirid, zikir, salat. Itu juga mendatangkan rizki. Bu, siap laun berusaha nggih? Sebelum subuh. Apa unin tu atas langit? Araq pengumuman leq atas langit tidak. Laguq toq ente sampeang sebelum subuh. Kurang-kurang dengan jaq ndeq dengah. Hanya orang-orang pilihan yang diberikan pendengarannya. Napi unin pengumuman tu atas? Eh, panjak neneq. Saq araq kemeleqn, saq araq kebutuhan, saq araq kemelet. Tuh. No, no, tedem-tedem no kena ke tuh. Kocet ustaz sediq nangka jabel elo suara. Melet. Hal min muhtajin aqbilu, sai-sai nike bedoe kemeleq. Saq bedoe hajat, saq bedoe kebutuhan. Melet. Nilai kembe memah. Akabulang, kemeleq. Wah, muni ngoah. Berat, inaq-inaq nggih. Berat nggih. Makanya kalau mau lihat asli orang itu dilihat sholat subuhnya, Pak. Kan kalau orang melalaikan sholat berjamaah itu, dalam kitab At-Taqrirat itu, dengan saq wala yatahawanu illa man fi qalbihi nifaq. Kecuali di dalam hati dengan saq remehang berjamaah itu pasti terdapat sifat munafik, kan? Mbe maksud? Yang dimaksud orang yang munafik itu pada zaman Nabi orang-orang yang meremehkan sholat berjamaah, tidak mau sholat berjamaah. Kalau mau lihat sifat munafik itu ada ndak dalam diri kita, lihat di waktu subuh, Pak. Kalau ternyata berat nek sholat berjamaah subuh, hati-hati, berarti ada sifat munafik dalam hati kita. Lamun zohor jaq pacu tae. Asar jaq pacu. Maghrib apalagi. Isya demen. Lamun subuh jaq ndeq doh taek. Oh, berarti dengan niki nyiken boyaq popularitas. Nyiken boyaq napi aran niki? Sanjungan, nyiken boyaq keterkenalan, ketenaran. Sehingga lamun zohor telu sembahyang masih lueq dengan engat. Tetu ndeq? Masih lueq dengan serius. Asar terus sembahyang masih lueq dengan pedas. Isya terus sembahyang masih lueq dengan saksian. Magrib terus sembahyang masih lueq, masih araq mentoaq, araq ipar temilu tu. Lamun subuh sepi, ndeq naraq dengan serius. Ini yang cari popularitas, yang cari sanjungan. Berarti lamun zohor doang tu rajin, asar, magrib, isya, subuh, subuh jaq ndeq. Hati-hati, berarti ada sifat munafik dalam hati kita. Kan orang munafik itu orang yang mencari sanjungan ini. Wah, tesaduq-saduq pacu laguq ternyata lain kenanan. Munafik karena itu. Sai nike bedoe hajat sendeqman subuh tuis. Ya Allah, kemelet ko lalu merah. Ya Allah. Kemelet kelueq kepeng, kemaraq leq deket balin ini, ya Allah. Mobil belin due. Lalon bemojok tu santi, ndeq jari panas, ndeq jari bakat siq kelepuk demen ujan araq tu nebau, ya Allah. Tiang jaq mana-mana seem bae, ya Allah, dendeq lueq-lueq, ya Allah. Ini perlu. Ngendeng. Nunas. Ai bedoe hajat, meleh. Ya kebeng. Ya kabulang. Maka kunci rizki, mendatangkan rizki, mudah, murah rizki niki adalah banyak bangun malam. Ndeq lalu bangun malam doang, purul sembahyang. La ilaha illallah, den tedem-tedem sin sujud, kembe jaq inaq keke nunin uli. Iya, bahasa Ustaz baru ada saq lueq rezeki tu ni mau sembahyang doang purul laguq kelemaq jaq tiremen. Ndeq lo pete kepe. Si lelah kemalem ndeq nuah tedem-tedem, mau kenjelo jaq sampai zohor asar tedem. Ndeq kini sugih-sugih uni lupa sanu totok rezeki none kelemaq tumbilin tedem. Artinya bangun qiyamul lail. Usaha kita akan dimudahkan di luar. Apa saq tengiring jual, apa saq tengiring usaha, tepemurah. Niki wiq tetelpon, kenyike gati leq jauh, to nelpon inaq senu bejegele. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Pura mengganggu, nggih, tunas. Sehat, sehat. Beto melinggih. Lah, apa ini saq beketuan, kembin. Niki Jawa tao ketunas, napi araq? Araq anu te Ustaz, unina. Napi? Araq mentera ada saq laris dagangan kunin. Subhan. Kembe neno. Ada saq laris dagangan. Nggih, apa jaq jualan? Es. Terus, kembe jual es? Akan ndeq araq be dengan meli. Ndeq ujan telombok ujan. Nu ujan lah sing beda araq dengan meli. Ndeq Ustaz, timaq jaq ujan lueq dengan meli. Ni deket kenin es dagang anu ni. Laguq nie doang telai. Aku jaq ndeq kuah be telai-lai sekali-kali. Mutuna sage taraq unin. Wah, sembahyang subuh ne. Oh, guli koyo kelembang ke jam 7. Am kembe lo boyaq mentere-tere. Ane iya, be kerisaq julu. Tuis sembahyang malam mana-mana sendeqman subuh dua rakaat. 30 menit sebelum subuh. Itu waktu yang istimewa. Berdoa, nginding. Mele rezeki neneq lueq laguq subuh baruq jam 7. Maka sering saya katakan, Bapak Ibu, ada orang yang buru-buru sholatnya, ada yang katanya, "Kembe je kebecatam sembahyang side, Bapak?" Eh, tantih ketu. Sai ngantih dengan leq tuatung kepeng. Kembe em gen buru-buru lalo tam sembahyang. Eh, araq anu, araq yaq kegawe. Araq yaq kepuruq, araq yaq tugas, araq yaq nani mun ndeq selesai, andiq mauq kepeng tu nani. Akhirnya sholatnya buru-buru. Padahal sering saya katakan, Bapak, alasannya karena rizki yang dia kejar. Dia buru-buru sholat dengan alasan rizki. Padahal dia tidak sadar dia sedang sujud bermunajat di depan sang pemilik rizki. Ya lalu boyaq rizki alasan ampun aru sembahyang gupuh. Sementara seepe rizki tu julu. Kan den bungul larang. Kadang-kadang kita sering, Ibu, terburu-buru sholat kita dengan alasan rizki. Padahal ndeq sadar nyiken tukul leq julun saepen rizki. Oi. Baru jam 9.30 antak. Apalagi nek bareh jam 3. Tirem kan? Alhamdulillah. Mudah-mudahan saq ngiring tao istiqomah. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Mbe temulie, mbe mauq kedudukan terpuji, mbe jari dengan saq hebat di sisi Allah, rizki tiang pelungguh sami akan dimudahkan. Amin ya rabbal. Saq kedue, due bentah mut beselawat betul. Saq kedue adalah kasratul istighfar wabil ashar. Pelueq bace istighfar. Kapan? Bil ashar, di waktu-waktu sebelum subuh. Aneh. Baru inggas sembahyang tahajud dua rakaat misal, atau sholat sunat hajat, atau sholat sunat witir, tukul dendeq juluq lalu-lalu. Mane-mane sendeqman subuh itu 30 menit menjelang subuh, istighfar 100 kali. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaihi, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Sendeqman posisi duduk pelungguh berubah. Baca te pendeq. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi, astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi, astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi, astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi, astagfirullah. 100 kali. Kenapa rizki kita sulit? Kenapa rizki kita seret? Eret. Seret bahasa tiap eret. Sengke. Berat didapat. Es dagang tendin ini araq dengan beli. Buka te konter masih ini. Wah doang coba nuni. Ape ni kendeq wah gawe uni? Wah doang gawe. Ni wah kusahaq, ni wah kusahaq, ni wah gawe, ni wah gawe. Ni beraq jalan. Mungkin rizki kita terhalang oleh dosa kita yang begitu banyak. Iye ampoq neret ape-ape sini siq dose ente. Bu. Araq dose ente. Iye gen ndeq niniq taek, doe ente sini ndeq niniq tekabulang kemeleq, dose tejari ngadangan. Laguq setiap waktu sahur, wabil ashar, waktu sahur itu pelungguh membaca istighfar 100 kali. Ampuni dose kaji, ya Allah. Kaji tobat jok pelungguh de kaji. Ampuni kaji, ya Allah. Kaji tobat jok pelungguh, ya Allah. Kaji ampuni dose kaji, ya Allah. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi. Maka dosa tiang pelungguh sami diampuni, doa-doa kita akan tembus kepada Allah Subhanahu. Iye, wah temuruq-muruq. Jaq terus terang, ndeq bani sampean puase sunat maraq beliau saq baruq, ndeq bani. Ndeq tao puase sunat, terus terang bae. Ini langan temae. Tuis sendeqman subuh waktu sahur. Perbanyak istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Muq solen saq pejem ibu diriq, mut bayangan dose bandet, salaq, keliru, lale, males, abot. Ngeritik naiq penyerioq, insyaallah. Inget, taq sewah durhake laeq, jage kendengan toaq telaeq, wah tenguniq kanak. Inget, jagaq tat saq lale-lale laeq sembahyang te. Inget, tejage laeq tat wah uniq kanak dengan. Inget, tejage laeq wah tuah-tuah. Macem tan tuah. Mut bayangan, mut istighfar, tobatan nasuha. Insyaallah, tebusan air matamu, satu tetes air matamu karena menyesal atas dosamu, itu bisa memadamkan neraka jahanam yang begitu panas. Tangisan seorang ahli maksiat kemudian dia tobat kepada Allah, itu lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada orang alim sombong dengan ilmunya, merasa tidak berdosa, merasa tidak salah. Laguq nimben tene iniq beridap istighfar te Bapak. Astagfirullahaladzim. Kanak! Angkai ribut. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mari tidak sakit. Apa yang petaya kerunan ini pin balik ni ruan nuna apa periap nona bian-bian. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Nasi kaput jaq piaq ruan nona. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Apa gorokan manok, apa manok potong beli. Astagfirullahaladzim. Mumbin tanaq ini kena, mengena. Iye kena ni istighfar, bare hulang temalik. Coba besile ke andang ngebat, mesaq de nyelepok, mau peteng-peteng, tao. Sulen de demak deden de. Astagfirullahaladzim. Insyaallah. Perbanyak istighfar. Hal min mustaghfirin aghfir lahu. Sai-sai tuis ngendeng ampun dok Allah Ta'ala. Tuis sendeqman subuh. Waktu sahur 30 menit sebelum subuh, dia beristighfar 100 kali, dia beristighfar 70 kali, akan diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamunah dose tampunang, rizki maleq jok tiang pelungguh sami. Edaq ayat sulit, tepemurah sida-sida Allah Ta'ala. Bu, istighfar ya. Taun te doang kah? Astagfirullahaladzim. Ayo wah itu. Ndeq kenaon saq atubu ilaih sebaru serta usah, ndeq kenaon. Napa kau ni baru atubu ilaih itu? Apa mentu? Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Laguq ke ngoneq kaq tutuq bareh iku astagfirullahalazim 100 je begaq ngoneq. Astagfirullah. Astagfirullah. Bau. Saq ndeq bau astaga. Nggih. Astaga, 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 astaga. Istighfar, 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 istighfar. Nah, araq kena menu istighfar nggih. Paling menu istighfar kena astaga nu nggih, papas tinjut-tinjut. Nggih, nggih. Astaga. Girang, papan tinjut-tinjut. Ayo kan mati tinjut lain. Lamun girang kena astaga mati tinjut lain. Raja tinjut. Perbanyak istighfar. Saq ketelun. Ayo jari oleh-oleh temangkin niki nuq muraq-muraq dait taun ndaq gawe endah ndeq naq sulit taq badeq kan nggih. Laguq cuma berat saq meleng sendeqman subuh nu doang toq berat. Laguq andai maq tecerita mangkin misal kena to Lombok Timur Masbagik taq misal. Prabowo misal kena. Jamaah Darussiddiqin Sintung Timur. Sai-sai lemaq arus sendeqman subuh dateng jok nike masjid, nike leq Masbagik, yaq pade purah MBG, yaq pade purah kepeng pade-pade 3 juta, beras 25 kilo, teloq lima tray, minyak 5 kilo, berembe kire-kire atelalo ndeq? Hah? Atelalo? Kembeq delalo? Kepeng, kan? Minyak, teloq. Munane ni tetebaraq siq ulama Ibnul Qayyim. Melene rezekine becat dateng. Kalah saq 3 juta, teloq-teloq saq baruq eto edaran. Toe sendeqman subuh, qiyamul lail. Lueq-lueq istighfar sendeqman subuh. Eam sobaq, tuis laun. Orang tuis meneq, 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 kopok, kopok, tedem malik. Maka istiqomah. Nggih, mudah-mudahan saq tao istiqomah. Amin ya rabbal. Karena orang-orang mulia itu pasti bangun di situ, Pak. Wal mustaghfirina bil ashar. Minta ampun sewaktu sahur itu. Itu pasti orang-orang yang mulia. Yang ketiga, wa ta'ahadus sadaqah, ay kasratus sadaqah. Rutin. Rutin besedekah. Ini kunci rizki, Pak. Embe kena rutin, tetap mana maq dakaq-dakaq jaq. Sekediq. Laguq tetep. Ini mbe tantaq sugih. Sekali setahun. Mu nenu malik. Jelo Jumat lampaq jaq kotak amal laguq iye, wah nyerang saq. Wah side uni, wah jari. Kembe wah jari uni. Ndeq wah ngaji lah sigu itu Darussiddiqin. Araq tuan guru nu. Beleq beganggas. Nu tiang ndeq wah jari tuan guru. Niki kena beleq ganggas. Araq tuan guru nu beleq ganggas gati. Nyampeang ndeq bacu-bacu. Murah senyum, wajah ceria. Tabassumuka ila wajhi akhika sadaqah. Senyum kepada saudaramu itu adalah sedekah. Tiang jari wah siq senyum-senyum muni. Entung lampaq kotak amal. Demen dateng malik sekdun. Maka-maka buka, ibu kelelek doang isin kotak amal. Rutin bersedekah. Ndak harus pakai uang, Inaq. Bedoem balung, bedoem tenage, bedoem kupi gule, bedoem nasi daun. Dengan jage nyiken gaweq madrasah, nyiken gaweq masjid, tiaq sintung. Kaye unin musik saq tepuni uah. Kan biase mun gaweq masjid macem nu puni, nggih. Tersinggung melangan lagu araq. Kepanas jelo kakak, jelo kembali. Tunin tersinggung siq lagu Raden Sarah tungang es. Lagu edaq bau singgung ngelangan lagu. Roma karing je singgung. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa, anak istri tercinta tak sudi lagi bersama, secepatnya jasad dipendam. Secepatnya jasad dipendam, karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Oh. Dari kamar yang indah, kasur empuk tilam putih, kini harus berpindah, terkubur dalam perut bumi. Lanjut. Makatam. Apa sama reto je ke bagus. Kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya. Tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. Terbujurlah sendirian, terkuburlah sendirian, terbungkus kain kapan. Mesaq, leguah ngatung semen ke masjid situ. Araq kance. Beda bun peringat siq lagu Roma. Sedekahmu tidak akan membuatmu miskin, justru sedekahmu akan membuatmu kaya. Bu, mudah-mudahan saq istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Saq terakhir. Pelueq zikir, pelueq tahmid, takbir, tahlil, tasbih, baik di waktu pagi maupun petang. Iya, wah, saq tiraq-iraq tu wirid niki, ya, wah, subhanallah, subhanallah. Subuh sendeq teman uleq, subhanallah, subhanallah. Asar sendeq teman lampaq, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Perbanyak tasbih. Dzikrul awwalin nahar. Perbanyak zikir di waktu pagi maupun petang. Insya Allah, tasbih, tahmid, tahlil, takbir, mauq tekemuliaan amalan di 10 awal bulan Zulhijjah, mbe temuraqang rizki mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, walhamdulillah, wala Allahu Akbar, wala haula. إلا بالله العلي العظيم. Wah mauq tempat. Pelueq tuis kemalem sembahyang sunat walaupun jaq due rakaat. Pelueq bace istighfar sendeqman subuh, 30 menit sendeqman subuh, 100 kalau bisa, 70 kalau mampu. Araq versi 70, araq versi 100. Saq ketelun, pelueq rutin sedekah. Timaq jaq 50.000, timaq jaq 100.000, tapi rutin. Saq keempat, pelueq tasbih, tahmid, zikir, tahlil di waktu pagi maupun petang. Araq wah simaq bekorban, ibu-ibu? Oh, laguq lime baruq sampi nggih. Mbe-mbe leq niki. Iuran niki model. Patungan. Atau dengan sekeq epeq. Niki-niki saq hadir-hadir niki wah ntaq araq korban. Sengaq awah kene to bale wiq pengajian tiang to bale, demek dateng bale, Zohor langsung ke ngaji. To bale wiq, Kemis. Ustaz, uninen. Tiang jaq uwah ke bekorban taun saq uiq uni. Oh, ndeq kuah ketuan taun saq uiq uning. Oh, temalik menu uni. Jadi korban itu sunnah setiap tahun. Kalau kita ada rezeki, kalau kita mampu. Lamun kekah sekali seumur hidup, itu bedanya. Lamun korban setiap tahun. Nah, ini sampi tedaq, bembeq tedaq, manuk kedaq, bebek kedaq, bebek. Araq bebek. Ah, iye wah gorok lemaq, saq araq siq turut-turut batur pokok saq bedaraq di dulu. Edaq bebek. Manuk edaq. Telon edaq. Segerah telon edaq. Oh, lamun sampi edaq, bembeq edaq, bebek edaq, manuk edaq, telon edaq. Paling ndeq mangkin diriq tiat korbanang. Artinya, korbanang dalem diriq sifat-sifat saq bayoq lengi. Saq bayoq lengi. Karena asal korban niki kan naik satu riwayat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niki bedoe bembeq lueq, Ibu. Sing dengan ngende ndeqn wah tahanan. Binebeng, pire meleq side? Meleq karaq due, bace tasbih due kali, tebeng. Due. Isiq lueq bembeq, isiq pemurah saq aran Nabi Ibrahim. Isiq taat. Mun naon tan bembeq saq lueq itu ndeqn bembeq kaku bas. Bembeq neneq ini, titipan neneq. Mu ape ke kaq pelit? Angkaq sai saq mele? Dengan pendatang pakir-pakir niki ngendeng, ngendeng bembeq, gamaq Nabi Allah Ibrahim. Edaq aku ini, edaq dengan pengirup edaq ini. Mele, pire mele? Sekeq. Tebeng, betasbih laguq sekali. Subhanallah. Akhir sugul sosoten Nabi Ibrahim. Dendeq niaq bembeq. Anak, kebe mungkaq tebeng anak, mun ngendeng si neneq, harta titipan anak itu adalah titipan neneq. Andene ie ngendeng si neneq pun masih kebengan. Akhirnya diberikan karunia anak sekian tahun menunggu, diberikan anak, mu ye ndeqn tetagih sosot saq laeq. Ini kadang-kadang itu manusia kan? Nggih, manusia araq. Tebeng te kelambi. Anu, dende naq kelambi kami ndeng nguni. Apaq-apaq kaq kebeng muni pikiran te kan? Apaq saq araq bait kan? Ie entan sugul sosot Nabi, akhirnya itulah dikorbankan. Tapi sehakikatnya itu adalah sebagai wujud kedekatannya kepada Allah, ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin tiang pelungguh sami edaq bembeq, edaq sampi, edaq eko tenggorok-gorok nurutan batur, mane-mane jedaan araq. Mane-mane korbanan diriq, dalem diriq te sifat-sifat saq bayoq lengi. Pertame, manusie bedoe sifat namanya sifat bahamiyah. Napi kenen sifat bahamiyah? Sifat binatang. Manusia bedoe niki. Ya, olowe. Mbe sifat binatang? Taoq boteq, Ibu? Napi bahasa halus boteq? Monyet. Tubale, tubale tiang. Akhir-akhir niki lueq monyet, Pak. Munah galang, bih panen dengan, bih ruenan makan-makan tu gawah dateng. Eh, tan jauq kelambi-lambi santri. Sambil santri. Araq dengan saq jelo sengareq, araq saq dengan jelo anu, besin jauq. Tulak-tulak ken godek saq baruq. Ndeq naraq biruan salaq wah jauq tangkung dengan. Sadu ndeq sebengen godek senu baruq. Ndeq naraq ruan wah maling, ndeq naraq ruan wah bait sengareq dengan. Ie pade ruan saq wah maling kecendeq baruq. Sadu sebengen. Sebeng. Tilah sebeng sadu. Ini kan mangkin semele-mele bait kepeng rakyat, ndeq naraq biruan salaq. Berarti sebeng, sebeng godek kunin. Binatang namanya, Pak. Atau meong, Ibu. Ada ini saq godek lalu, anu kasar. Saya takut nanti khawatir ini dipelintir bahasa saya bilang godek gitu. Nanti dikira, apa kena nyebut dulu Ustaz setau keda-eda anu nih. Padahal yang kita maksud adalah sifat manusia yang ada dalam diri manusia, bedoe sifat binatang. Godek binatang apa? Manusia. Binatang kan? Meong wahane. Meong saq tetep bilang jelo leq bale, ente kan? Ndeq saq kotor lalu. Bahkan ada yang punya kucing yang mahal-mahal itu. Sampai puluhan juta harganya, bedoe sampo sendiri, bedoe sakat sendiri. Araq bedoe meong meno ndeq bae, enti? Araq, nu kan? Meong, Ibu. Contoh kecil tu bale meong, saq bilang jelo kancet. Tebait pindang. Bet unin tunggu, nur, unin belai. Mbe jage lain sekian menit, wah bih tulak malik. Araq ruan wah maling baruq. Araq ruan salaq bait pindang. Pade ruan sebeng noneq kance saq mangkin setulak. Sadu sebeng netaq leju. Lamun manusie sadu sebengan, gaweq salaq sadu sebengan, maling sadu sebengan, umpet dengan sadu. Kan Nabi Ibrahim saq bin tunah, bijen saq mun impi-impian tesuruh teperentah gorok. Yen korbanang sebagai bentuk ketaatan, kedekatan jok Neneq, tiang pelungguh sami. Entan saq raos dengan mangkin mun tunah napa ndeq? Kebiasaan saq raos dengan tunah. Pasti demen raos dengan ye ampun tunahan. Aye tekorbanang mangkin sembelih. Petelangan. Sadu sebengan. Dengan melet, dengan mewah, dengan solah. Ni aja daq baru nak melet-melet, daq baru susu. Sebeng. Godek kunin malik meong. Ini sebeng binatang itu. Belum lagi sifat binatang masih banyak. Meong kance basung, bekewaq napa ndeq? Hah? Bekewaq napa ndeq? Mbe-mbe to ndait meong, uber engke siq basung. Lamun manusie saq ndeq niniq bekewaq, wah satak kali lebaran. Manusie saq ndeq niniq saling paleq doang, ndeq niniq patuh. Demen bedait saling engos. Demen bedait saling engos. Padahal begubuk tebareng. Lamun te ndeq bedemen, ndeq bekewaq, saling engosang, jaoq ape ndeq idapen? Jaoq, padahal tu julu balen tetawa. Jaoq idapen timaq satu julu, Pak. Rezeki te kurang endah mun te ndeq demen dengan. Dengan begawe roah, mun laguq ite ndeq bedemen, semelem lalo agi nasi. Kedaq keli lelejuk nuni. Dengan panen berkat, jangan ares nangke. Ni jaq kaya ngepet telor kembe ndeq lalo. Eh, aku bi 10 taun ndeq kuah bekewaq. Iya, akibat kurang, ndeq tebekewaq, kurang rezekin, saq jarapet terase jaoq. Nu sifat binatang ipe nu. Mun paran sai ipe sifat nu. Nabi. Ndeq naraq sifat Nabi maraq nike. Ndeq naraq ajaran Islam maraq nike. Nabi berembe entan tampes, berembe entan tehina, berembe entan telempar. Ndak pernah Nabi ndak nyapa orang itu. Berarti sai pen ajaran saq ndeq saling bekewaq. Baso unit meo. Binatang. Saq kedue, sifat binatang sembelih, gorok, teteh, petelang, mati, bunuh dia. Kemudian yang kedua adalah, pertama bahamiyah, saq kedue adalah sabu'iyah. Napi kena sabu'iyah? Rakus, binatang buas, tamak, mele menang me. Ie aran binatang buas. Sebuas-buas lamun wah manusie, sugul sifat binatang buas. Batur sugih aruen sekediq, mbe entan adeq saq side. Lalu petangan begik. Lalu petangan sehe. Lalu undangan dengan rapok. Ndeq mele tesaing. Melen menang mesaqan, melen mauq mesaqan, melen sugih mesaqan. Binatang buas. Ie mangkin tegoro. Korbanang, petelang. Lamun ndeqman mampu korbanang binatang. Itu pun dengan saq wah ngorbanang, nggih, saq wah bedoe sampi, araq yan korbanang, beniat yaq jari korban. Itu juga korbankan sifat-sifat yang ada dalam diri kita, sifat-sifat binatang itu. Dendeq saq bekorban laguq bilang gubuk to tendeq bekewaq. Bekorban telagu sadu sebeng. Katanya lagi lempar setan itu, lempar jumroh. Jumratul Aqabah, Jumratul Wusta, Jumratul Ula. Woi, semangat napas setan. Teteh setan di diri jadi nemah. Maka sesungguhnya korban adalah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menghilangkan sifat-sifat kebinatangan dalam diri kita. Nggih, mudah-mudahan ada manfaat. Kurang lebihnya tunas sampure. Lamun araq tutur bahasa unikane, ada teh dari penyampaian tiang saq kurang cocok, kurang pantas, salah keliru. Itu datangnya dari dewek pribadi, laguq lamun araq saq kenaq, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadanallah wa iyyakum ajma'in, ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.